I awo, Cadochi Kock ku deporte. Jack Warner ta sigui den notisia. Investigashonnan ta mustra ku Jack Warner a usa plaka di FIFA pa su mes personal. BBC a trese dilanti ku transferensianan di FIFA pa Concacaf no a wòrdu usá pa bienestar di futbòl. Pero Jack Warner a us'ele pa su mes personal. So mira kuantu plaka a pasa riba nòmber di Jack Warner. E playoff semifinal di Lifida tanto Mini, Baby y Baby A y B a sta den fin di siman den Complejo Deportivo Frans Figaroa. Wega di Mini, Baby, Estrella y Dakota a topa. E muchanan di Estrella, despues di tabata perdi un pa nada na halftime, ta anota dos gol den di dos tempo pa logra victoria di dos uno. Dakota ta bounce back segun nan entrenador. Contento awe. Nos a bay tur cu tin. Bo ta wak e muchanan prepara basta bon. Ya, bo ta wak Estrella ultimo nan di dos half nan a bin tur cu tin. Mas mi a bisa nan tambe, nan ta bay bini dos half dus nos tin cu echt proteha un cero. Lastimamente ya, ta keda futbol, bal ta keda rondo, fout aki aya. Lastimamente referee no fluit di handsbal, despues sigui pa un gol di Estrella, pero ya, esey ta pasa, esey ta futbol. Pero nada un pasa ainda, nos tin dos wega. Y mame ma mira ma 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 mane ba wak Dakota ta kla nos nos ta bin nos ta bin pa Britania y pa la fama nos ta si nos ta bin nos no nos ta kaba nos kaba ainda no Ta bai te final. Nos no ta bai nos no ta bai give up nos ta bai nos ta bin duro. Desde basta dia bo ta fei drive por ta y nunca nunca fanatico ta grita ki con mi ta kere se nervio lo traha un rato riba nan pero nan hunga bon dos di dos mitad nan sali pero nan keda normal despues di un cero nan keda toca e bala mane cu mi ta ke e cosa cu mas nos ta stress riba dje na cosa ta bon na cosa tambe ta bon nan a progresa hopi mes ki men di un bon y mi ta contento cu dos despues di dos mitad a dos gol dos free kick Ya, gol ta gol. Nan ta bisa, no? E sigui traha mas duro pasobra bo ta bisa, mi ta bisa falta e ritmo di wega un tiki, no? Mi ta kere falta e ritmo, no? Ni bas, ni mas ku luna para sin hunga. Bo ta hunga bera fug'é, pero fug'é no ta meskos ku wega. I mi di na na di dos miron bo ta wak, di dos half time na kohe kohe wega, mi ta kere pa e next wega lo ta mihó, mi ta kere. Ai si, mi ta kere ku si. Promé ku tur wega, presidente di Lefida ta dirigí su mes na dirigente di timnan. Esaki pa awe ta e habrimentu di e playoff. Pero e carnet si e refri mester check tur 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 wega te na final, pero dor cu awe ta habrimento di e playoff anto ta mi deber hunto cu e otro directivonan pa subi gradici e muchanan cu nan ta participa den e playoff cu nan a yega asina leu y pidi e grandinan por fabor laga nos comprende cu ta wega e mucha y cuenta subi tereno asina cu Ku algu ku refri fluit, mi ta pidi e koperashon mas tantu di hende grandi. Esei ta e p'esei mi a subi awe i mi a sora tur tur e weganan djawe mi ta subi pasobra por lo menos duna nan e balor pa nan wak por lo menos dirigentenan. Otro weganan di Mini Baby, Britania y La Fama ta empatá sero sero. Categoria Baby, RCA ta gana Estudiantes tres dos, Britania y La Fama ta empatá uno uno. Categoria A, RCA ta dal Britania un pa nada, La Fama ta derotá Estudiantes dos pa nada. Y den categoria B, RCA ta gana Nacional Washington kuater uno y Britania ta derotá Estrella kuater pa nada. Diasabra bo playoff Semifinal di FIDA ta continua. Y awe tardi Nicaragua ta gana Surinam na e wega di eliminatorio di Concacaf cu score di uno pa nada. No lubida, aki un rato cu Razon pa Deporte, no perdele. Así.